Demak. Musik.
Ada orang sosaha tu akka pamurut tabere bebere. Di donga tubuh nami, poparani sirajana baton, poparani tabatua. Nah dong di hutawan. Unang gabi mangalakayan. No. Nah udah potami di hutawan. Malate mamang udah. Las doro hakku di jojo mi. Alai sah do sorak muna tuau. Dengan sedirina sude akka dong atubutan adong dison hasat parburuan ni amang bortodo. Detang barani na sida mabay nulus na sida. Jadi ba ampolok naime patobal hami hula-hula tay mapadok ni akka dong atubu na dong dison. Jadi nang sama nung ini malihat mak. Jadi mau lihat ma di hamu bona suhuton. Kebetulan hatani parna don. Ala adong dok kesatuan ni parna na di Podubulu sekitarna. Mengido akadong anon isomen na masuk kami rombongan ni parna anak boru bere bebere. Sebelum ni masuk menot waka na dua-dua teh. Jadi dihita puguan ni parna Podubulu. Rohita unang paler kutiki. Perri neng mulak. Ramu. Kebetulan nih. Jadi songonima ate di Amarisma ngai dia mana? Siapa dong pak? Di son rodo hami amang ketu